So, welcome everyone to this week's Jim Street live webinar for our Japanese community. 皆さん、こんばんは。本日のジムストリート日本語版のウィークリーライブウェビナーにようこそお越しくださいました。Last week we shared the hottest news and updates with you, so this week it's again time for our starter webinar for new beginners. 先週はアップデート事項についてのウェビナーを行いましたので、今週はまたスターターウェビナーを行いたいと思います。Now, what we're going after here at Jim Street is to create the first financial district in the Metaverse. 我々ジムストリートは世界初の金融メタバースを構築しています。And that's where we came up with this tagline, the easiest way to experience finance. And by the end of today's webinar, I'm sure you'll understand what it is that we mean by that. そこでこちらのキャッチコピー、金融を経験する最も簡単な方法というものを使っています。このキャッチコピーの意味が本日のウェビナーの最後には理解できるようになると思います。Now, maybe we're not the first ones you hear talk about the metaverse. In fact, it may sometimes seem as if everyone is talking about the metaverse. But why is that? Is it only a hype? 皆さんがメタバースについて聞くのは私たちが初めてではないと思います。メタバースが今現在たくさん話題に上がっていると思いますが、これはなぜでしょうか？ Of course, since we are here to create the first financial district in the metaverse, we clearly believe that this is not just a hype, but the opposite is the case. It's one of the biggest opportunity of our times. もちろん私たちは世界初の金融メタバースを構築している中で、このメタバースが一時的なハイプではないと信じています。このメタバースがこれから世界を変えると考えています。So the way we view it is that the metaverse will change the world as we know it today. It will combine and merge all industries in the virtual world. 私たちの見方では、メタバースはこれから世界を変え、仮想世界のあらゆる産業が、統合され、融合されると考えています。Now, speaking of virtual worlds, let's have a quick look at some numbers. バーチャル世界ということで、ここでいくつか数字を見ていただきます。So, back in 2021, worldwide, we had about 10 million virtual reality users, and the user count is about doubling each year with the projections that we're going to have 100 million VR users by 2024. 2021年の時点では世界中の VR ユーザーが1000万人いました。これがほとんど毎年2倍になる勢いで増え続け、2024年にはこの通り1億人に到達すると考えられています。Now, if you're looking at this picture and you see these people wear those virtual reality goggles and you think that this looks kind of weird and you have difficulties imagining yourself, using these on a daily basis. この写真を見て皆さんは VR メガネを使っている皆さんを見て、このような未来が想像できないと考えるかもしれません。I want to share one example with you to build some context here. Look at how you're right now watching or participating in this webinar. そこで別の例を出して考えてみましょう。皆さんは今このウェビナーを見るのに何を使っているでしょうか？ And I highly assume that the majority of you are right now watching this webinar from your smartphone. たくさんの方がスマホを通して、ご覧になっていると思います。Now, could you have imagined back when I think it was Apple who first introduced their iPhone to the market, that this would become that later on every day, every person on this planet would actually own a device like this and use it every day for things that you couldn't even have imagined back then that they would be possible about 10 to 15 years later. 10年、15年前に Apple が初めて iPhone を発表した際に、まさか世界中のすべての人がスマホを持ち歩くようになるとは皆さんも想像できなかったかと思います。And I think it was Nokia back then, one of the market leaders in mobile phones, and I'm not sure if they're even around anymore, who laughed at Apple saying that who would need a phone that only consists of a screen and doesn't even have buttons on it? それまでは世界のマーケットシェア1位だったノキアはスマホ
を世界中の人が持つようになるなんて想像できなかった。笑っていたと思います。And I myself, I was also one of the persons who kept using their, button mobile phone for years after smartphones had already been released to the market before I also gave in and joined into using smartphones. And now it's completely normal for me to use it every day. In fact, it almost replaced our personal computers. 私も最初の数年間は、スマホが出た後もボタン付きの携帯電話を使っている方の人でしたが、今ではスマホの扱いに慣れ、ほとんど、パソコンのポジションを、の代わりにスマホを使っているような形になっています。And to give you a better concrete idea, let's look at this Vision Pro example when Apple a few weeks ago released their new VR glasses called Vision Pro. より分かりやすく想像するために、数週間前に Apple が発表した新製品の動画をお見せします。So this is just to help you imagine where the journey is leading and what's already possible today technology-wise. これは今現在のテクノロジーがどこまで進んでいるのかをあくまでもお見せするためにお見せします。Now let's optimize for video. Okay, and play. Introducing Apple Vision Pro. The era of spatial computing is here. When you put on Apple Vision Pro, you see your world and everything in it. Your favorite apps live right in front of you, but now they're in your space. This is Vision OS, Apple's first ever spatial operating system. It's familiar, yet groundbreaking. You navigate with your eyes. Simply tap to select, flick to scroll, and use your voice to dictate. It's like magic. Apps have dimension, react to light, and cast shadows. Even though these spatial experiences are happening inside Vision Pro, it looks, sounds, and feels like they are physically there. Foundational to Apple Vision Pro is that you're not isolated from other people. All right, let's stop it here. And move on. Yeah, I think this is an awesome example, and it gives you a very good idea of where we're headed, what's already possible, and it makes it a lot easier to, how can I jump back here? To actually imagine how this is going to work and how you will be able to access, for example, websites or other apps in a completely different way a few years from now than it's the case right now today. これから数年後、ウェブサイトなどをどのようにして皆さんが、検索して見るようになるのか、これからの技術と世界の方向性を理解するのに素晴らしい例だと思います。Right. So in fact, this is already the next step where it's not virtual reality. This is called augmented reality, where through these VR glasses, everything gets projected into the space in front of you as if it's like right there floating in reality. You may know this from movies such as Star Wars, where we have these like holograms coming up when Princess Leia is sending Luke a message, for example, right? So this is really actually possible already today, and that's also the kind of technology that we want to build our first financial district in the Metaverse upon. ここでお見せした Apple の例は AR で VR メガネを使って世界を現実の世界に
AR の世界を混ぜて、同じメガネで見えるようにした世界となっています。これはスター・ウォーズのホログラムなどでも見た、まさに未来的な、現実が、今の技術で達成されるようになっています。これと似た技術で私たちも世界初の金融メタバースを構築しています。But now back to Metaverse, now that we know that it's about virtual worlds, right? What are big investment banks such as Morgan Stanley? What do they have to say about the Metaverse? Well, they see a $1 trillion market potential. ここでメタバースの話に戻りますが、モルガン・スタンレーなどの投資銀行は、どのように見ているでしょうか。モルガン・スタンレーによると、メタバースは8兆ドルにも及ぶ巨額な産業になるだろうと見られています。And yet another example, I bet all of you know Facebook. Maybe all of you are also using Facebook every day. And therefore, you also know that they have even changed their company name to Meta because that's where Facebook is also headed, wanting to bring social media into the metaverse, where they're investing $10 billion of their company capital into their metaverse project. 別の例として、皆さんも Facebook を使っていると思います。Facebook も皆さんが使っているとお気づきの通り、メタと名前を切り替えて、100億ドルもの巨額を投資してメタバース産業に乗り出しています。But these are only two examples to illustrate the growth potential in the metaverse. If you do some more research, you will quickly find that the big players are already in. ここまでたった2つの2つの例でしたが、これらをもって、これからのメタバースの成長のポテンシャルがわかります。そして、その他大きな企業もこちらにあります通り、すでにメタバースに参入しています。And now let's have a look what the metaverse is actually built upon on these virtual worlds. このバーチャル世界、メタバースの基礎が何でできているのかをお見せします。You can imagine it just as in the real world, also in the virtual world, the foundation for you to get started is virtual land. バーチャル世界では現実世界と同じように、バーチャルの土地が基礎となって、全て構築されています。So virtual land is like your entry ticket, your way to participate and to own a piece of the metaverse. バーチャル土地というのがメタバースへの入場券のようなものです。And here on the left, we can just see a few examples of what people or companies have already been using their virtual land for, such as building a casino, or here the fashion label is presenting their latest fashion styles in the metaverse, or musicians such as Snoop Dogg, for example, are using the metaverse to give virtual concerts. 左側にはすでにどのような形でメタバースが使われているのかいくつか例があります。カジノがあったり、ファッションブランドがファッションショーを行っていたり、スヌープドッグがサンドボックス内でコンサートを開催したりしています。And just like in the real world, it's the same with virtual world. As demand for virtual land goes up, you also see prices of virtual land go up. 実際の世界と同じように、メタバースの土地の需要が上がるにつれ、その土地の価格も上昇します。And here we have a few examples. If you were to go out there and do some of your own research, which I highly recommend, you're most likely also coming across articles like that show you how $1 million virtual real estate deals have already been done. こちらいくつか例を挙げますが、どうぞ皆さんもご自分で検索して確かめることをお勧めします。このように数百万ドルもする仮想不動産をめぐった売買が行われています。Now, while we put that catchy headline up here because we want to grab your attention, where we're asking, are people crazy to buy virtual land for millions of dollars? ここでは何百万ドルもする仮想不動産を買うなんてみんな頭がおかしいのというフレーズがあります。Well, of course, they're not crazy. Most likely the opposite is the case. If someone were to spend such high amounts of money on virtual land, they're most likely knowing exactly
what they're doing and why they're doing it. もちろん実際は頭がおかしいどころか、これだけの額で仮想不動産を取引している彼らは、私たちの知らない何かを知っていると見ることができます。And for us, I would start by first acknowledging the fact that this is happening, and then we may ask, for the reasons that these people have, why they see such great potential, and that it's worthwhile spending such amounts on virtual land. そしてそもそも彼らがなぜ、そこにそのような巨額を投資して取引しているのか理解する前に、そのような現実を受け止めるべきです。今実際に数百万ドルもする仮想不動産が取引されています。Now, to give you an idea what we are going to use the metaverse for, I want to build some context here first. ここで私たちがメタバースをどのような形で使うのか説明する前に、いくつか大事な点をお話しします。So this is the screenshot of a website which is called Alpaca Finance, and that's a so-called decentralized finance protocol. ここでアルパカファイナンスの、ウェブサイトですが、アルパカファイナンスは、DeFi の、DeFi プロトコルとなっています。And simply put, decentralized finance, or in short, DeFi, you can imagine it like a virtual or an online bank where you don't, where you can go directly. No, drop that. I lost my track here. So again, decentralized finance, simply put, you can imagine or compare it to a bank. However, in this case, you're connecting your personal wallet directly to the bank such that you can earn much higher interest rates than you would get at your local bank office. ここで DeFi 分散型金融の、銀行は、個人の銀行口座を直接、お互いに、取引することができると見ることができます。直接銀行を介さずに、通すことで、皆さんはより高い金利を受けることができます。Now, while there's lots of opportunity like this, for example, in the cryptocurrency space, for someone who's completely new and you may not have, seen this before, now you're coming to a website like this, it can be very daunting and most people are just, giving up frustrated. 仮想通貨界にはこのような大きな機会がたくさんありますが、何も知らない皆さんにとってはどこから始めればいいのか分からず、あまり専門的な知識なしには始めるのが難しいという現状になっています。So now let's look at our version of Alpaca Finance. ここで私たちのバージョンのアルパカファイナンスを見ていただきます。Now, in the virtual world, this is our version of Alpaca Finance's website in the virtual world where you're actually able, with your own virtual avatar, to walk inside of Alpaca Finance's website, so to speak, where you could find a service desk and you can just walk up there, ask those service avatars, hey, what's this thing about decentralized finance? How does this work and how can I get started? これは私たちのバーチャル世界でのアルパカファイナンスの、ウェブサイトになっていますが、この中では自分のアバターでウェブサイト内を歩き回り、サービスカウンターでサービスアバターと会話をしたり、そこで DeFi、分散型金融について質問をすることができます。And besides the fact that it becomes a lot easier, of course, it's also a completely different customer experience. この方がはるかに簡単になるということに、次、皆さんにとっても全く違うカスタマーエクスペリエンスとなります。So let's watch a short video that we have recorded here with one of our Metaverse experts. His name's Nikki, and he's wearing the VR glasses and walking around in the first prototype version of our financial district in the Metaverse. では私たちのメタバース開発チームの同僚であるニキと一緒に、この動画で私たちのメタバース内を少し見ていただきます。So in the first half,
The first scene is going to show the outside city view where you can walk around and explore the world. And then we're going to jump into the second scene where he is inside that Alpaca Finance building we just saw on the previous slide. 最初に外の世界を見ていただき、その次にアルパカファイナンスの銀行内を見ていただきます。All right, now that you saw this example, let's ask ourselves the question, or let me ask you the question, where would you prefer to be convinced? この例を見ていただいた上で、皆さんはどちらで納得したいですか？ Okay, if you heard about decentralized finance and you would like to dip your toes into the water, would you rather come here to a website like this where you're alone, there's no support, no clear instructions? Or if you had the alternative, would you prefer to come into the virtual world where there's people around you, employees who you can ask questions and who are there to help you? DeFi が気になっているあなたは、ここで左側のすべて一人でサポートがなく、とてもわかりにくいウェブサイトで始めるのと、右側で、たくさんの人たちと一緒に、そしてサービスカウンターのアバターと一緒に、勉強しながら始めるのどちらがいいですか？ Of course, you can imagine what we believe the answer is, and that's exactly why we are here to create that first financial district in the metaverse. もちろん私たちがどちらを選ぶかは皆さんも分かっていると思います。その上で私たちは世界初の金融メタバースを構築しています。Now, this is one thing to offer you a whole new customer experience and get you together with the business partners whom we also bring into the metaverse to enable them to offer their finance products here. その上で私たちのビジネスパートナーも、私たちのメタバース上で彼らの製品を提供することができます。But there's another very interesting aspect that comes into play when we talk about virtual worlds, which is the opportunity to use it for advertising. そこでメタバースではもう一つ大きなチャンスがあり、それがメタバースにおける広告です。So just as an example, I'm sure that you all know these billboard advertisements that you see everywhere around the city, be it on the streets, in the train station, or when you're driving down the highway. このような看板広告が皆さんの生活の周りでも、道路、高速道路、そしてお店の周りなど至るところにあると思います。Now, companies are using these billboard ads, of course, to present their products to the public, but the only thing that they know is how frequented a public place is, and based on that, they have to pay less or more advertisement budget. ここでこのような看板広告を出すにあたり、広告を出す方の会社は、そこを渡る通行人の数くらいしかデータがありません。それをもとに、多額の広告費を出して広告を出します。Now, the same opportunity will be offered in the metaverse. As you can see here on the virtual buildings, there's also going to be billboard ads. 同じような広告を出す機会が私たちのメタバース内でも、与えられます。Right, and this is only one example. In total, there will be many more opportunities for our business partners, or maybe even external companies, to place advertisements. But also what's important for you is to understand what's in it for you. このようにビジネスパートナーにとっては広告を出す機会が、これ以外にもたくさんありますが、これについて皆さんにとってはどのような得があるのでしょうか？ Just let me come back to this slide real quick again. Remember, we asked ourselves the question, why would it make sense for companies to purchase virtual land
for millions of dollars. このスライドに一回戻って考えてみましょう。なぜ、個人、そして企業にとっては、このように、数百万ドルもする仮想不動産を、買う意味があるのでしょうか。Now remember, the foundation in every metaverse is the virtual land. And let's look at this example right here. That's a screenshot of the map of a metaverse called the Sandbox. And here you can see the world's largest cryptocurrency exchange, Binance, that has purchased large land plots here only to place their company logo to begin with. メタバースの基礎は、バーチャル土地と話しましたが、この例を見ていただきます。こちらは、世界最大のメタバースサンドボックス内の、地図上のスクリーンショットですが、ここでは、世界最大の、DeFi 取引所であるバイナンスが、たくさんの土地を持っています。Now, meanwhile, this project is highly frequented and they have a high daily visitor count. So for the companies who purchased land at a cheap price at the very beginning, they got advertisement space for a one-off payment. このように、大きなメタバースとしてたくさんの人が使用していますが、ここに広告を出している企業はたった1回きりの出費で、それ以降ずっと広告を出し続けることができます。Now, back to our example here. How about you were the virtual landowner and these buildings belong to you, where you could place these billboards and rent out that advertisement space for companies to use in order to earn a revenue share. そこでバイナンスが購入した土地と同じように皆さんが土地を購入し、そしてバイナンスのような企業に、その土地を貸し広告を出してもらうというのはどうでしょうか。So this is also one business model that we're planning here to implement in Jim Street to allow our community to earn a share of the generated ads revenue. そのようなスタイルもビジネスモデルの一つとして私たちが今考えています。そのようにして企業に広告のために土地を貸し与えるというスタイルも考えています。And regarding the business partners, so those who would be interested in placing advertisements and of course pay for it, well, you can see here company logos from our own companies, but also business partnerships. And this slide is getting more and more crowded each month as new partnerships get added here. このようにすでにこれだけたくさんのビジネスパートナーの企業のロゴが私たちのメタバースにも参加していますが、このロゴの数も毎月どんどん増えています。And now if you're asking yourself, well, sounds great what you're talking about, but how would you be able to bring this thing to life, to actually deliver upon these visions? ここまで聞いて皆さんはきっと素晴らしい話だけど、実際にどうやってこのビジョンを構築していくんだと考えるかもしれません。Well, first of all, we have a large in-house development team that is dedicated to work for Jim Street. That consists of engineers, website developers, of course, blockchain developers, as this whole thing is blockchain-based, graphic designers, and so on. So we're not working with freelancers here, but we have our own hired staff. まずはじめに私たちには大きな社内開発チームがあり、エンジニアにブロックチェーンの開発者、たくさんのスペシャリストがいます。そしてそれらはフリーランスではなく私たちの社内開発チームとして雇っています。And what's also very important to mention, since I just said that the whole project is blockchain based, that it's great to have our own engineers and programmers and so on, but it's of course better to have a third party check our smart contracts to ensure that everything is working safely and failure proof. そしてここで大事な点が、
ブロックチェーンベースの企業ですので、私たちのエンジニア、プログラマーが優秀であることも大事ですが、それとは別に外部の監査機関に私たちのスマートコントラクトを監査してもらうことも、私たちの企業が安全にスムーズに働く上で大事となっています。So, and right here you can see some pictures from our development office, which is located in Yerevan, Armenia. こちらは私たちのオフィス、アルメニアのイエレバンにあるオフィスの例です。And then we also have our Jim Street office, which is located in Dubai, which is mainly the representative office. 先ほどは開発チームのオフィスでした。こちら、ジムストリートのオフィスがドバイにあります。All right, so far we talked about, let's call it the back-end development. But what about the creation of the virtual world that we talked about also? ここまでバックエンドの開発についてお見せしましたが、実際私たちのメタバースはどのようにして作られているのでしょうか。Now, the virtual world is in fact being created by ImmersiveX, which is originally a visual effects company from the movie business, which is also why you're seeing these movie posters on this slide. 私たちのメタバースのバーチャル世界は IMFX という企業がビジュアルを作ってくれています。IMFX はもともと映画界で活躍してきました。So those of you who may be into movies, I'm sure that you recognize at least a few of these to show you that ImmersiveX has already worked with great actors from Hollywood, such as here action hero Jason Statham, Gerard Butler, Kevin Costner. They have even provided the visual effects for the entire Expendables series. このようにハリウッド映画をご覧になっている方は、この中からいくつかご存知の映画もあるかと思います。このようにハリウッドの大きなスターであるジェイソン・ステイサム、ジェラード・バトラーなど、たくさんの方と関わってきました。Expendables ではビジュアルエフェクトをすべて担当しました。And here's just a work example. So this is Jason Statham hanging off the wall in the ImmersiveX studio, and that's him in the movie after they have applied the visual effects. こちらの例では、IMFX のスタジオでジェイソン・ステイサムが壁からぶら下がっているところです。その下の様子が実際に IMFX がビジュアルエフェクトを施した後の映像となっています。And how are they applying their expertise to the metaverse? We can look at this example from one of our business partners' work in right here. その技術をどのようにして私たちのメタバースに使っているのかというと、こちら私たちのビジネスパートナーの一つ、ワークインの建物の例です。So every business partner gets their own individual uniquely designed building made by our experts at ImmersiveX to represent their brand in our metaverse. 私たちのビジネスパートナーはそれぞれその企業を代表する建物として、ブランドを象徴する建物をデザインしてもらっています。And then they're also providing us with some VR showcase scenes, such as this one, to showcase how our business partners' buildings are going to look like when they're placed in the virtual world. そしてビジネスパートナーはそれぞれこのような PR 動画を提供され、これをもってどのような形で私たちのメタバース内でその建物が存在するのかわかります。Now, this is just a video. Of course, when we're going to release the metaverse, you will be able to fully access it using VR goggles, and it will feel as if you're right inside of it. こちらはまだ動画に過ぎませんが、実際に VR メガネを使ってこの世界の中を歩き回ることができるようになります。However, if you're now getting worried, oh, do I need to buy myself some VR glasses to be able to access the metaverse? No, you will also be able to access it via your laptop or tablet. But of course, you get the best experience if you're using VR glasses. ここで VR メガネを買わないと、高級な VR メガネを買わないとメタバースに入れないのかと心配するかもしれませんが、VR メガネがあった方が、私たちのメタバースをより
深く体験できますが、それなしでもパソコンからでも参加することができます。Now, we also like to travel the world and attend, for example, fairs such as the world's largest crypto expo in Dubai, and this was in 2022. 私たちはさらに、世界中の、仮想通貨の、エキスポに参加したりします。こちらの写真では、ドバイであった世界最大の仮想通貨エキスポに参加した際の写真です。So here you can see on the right, our system designer, Alberto Mera, joined the panel discussion about how can DeFi make it to mainstream, which was, of course, an awesome topic for us to join in to discuss. こちら、左側の写真の右には、私たちのシステムデザイナー、アルベルト・メラがパネルディスカッションに参加し、どのようにして DeFi、分散型金融がよりメインになることができるのか、話し合っています。And this handsome man right here in the middle on the right picture, that's Mr. Jordan Markov, the CEO of ImmersiveX, who also volunteered to help us out at the Crypto Expo to introduce the people to our metaverse, where they were able to wear the VR glasses and get a first-hand experience of our prototype version. こちら右側の写真のイケメンがジョーダン・マルコフさんです。彼が IMFX の CEO で、ここでは IMFX のビジュアルエフェクトを説明しています。Actually, this got people so excited, as you can see here. At times during the Crypto Expo, our booth was the most crowded as people stood there in line because everyone wanted to wear these VR glasses to get that experience. このようにたくさんの人の関心を集めることができ、こちらのエキスポでは、最も、多くの人を集めることができ、このように VR メガネに皆さんも興味を持ってくれました。And finally, at the end of the expo, we were awarded with the most innovative DeFi project in 2022 award. Here you can see our CEO Frank proudly holding it up. その結果、このように2022年最も革新的な DeFi プロジェクトの賞をいただきました。And now let's dive into what are actually the steps that we are going to take towards the metaverse, and then get to how you can concretely participate in it. そして次にどのようにしてメタバースが構築され、実際に皆さんがどのようにして参加することができるのかをお話しします。So the 2D version, which is basically the map, that's already live, and you can already secure yourself, your piece of virtual land in the Jim Street Metaverse. 左側の 2D バージョンはすでに開始され、使うことができます。現在 2D バージョンを通して土地を購入し保有することができます。And we had initially planned to bridge the gap between 2D and 3D with this bird's eye view version, but as we already have that prototype of the 3D VR world ready today, we decided to skip this and put all efforts into finishing this probably, or it's planned to have it ready by the second quarter of 2024. 当初は 2D バージョンから 3D バージョンに移行する間のステップとして 2.5D バージョンを予定していましたが、すでに 3D バージョンのプロトタイプが完成しているので、これはスキップすることになりました。3D バージョンが2024年第2四半期頃に完成する予定となっています。And now, we talked about this quite a few times already. Again, the foundation of every metaverse, that's virtual land. And of course, that's also the basic part for you to become a part of this, to own a piece of land of Jim Street, the first financial district in the metaverse. メタバースの基礎となるバーチャル土地を所有することで、皆さんもメタバースに参加することができるようになります。その仕組みをこれからお話しします。このメタバースを所有することで、皆さんも世界初の金融メタバース、ジムストリートに参加することができます。Now, of course, what's important to know is the fact that even virtual land is limited. In our case, it means 210,000 land parcels that are available in total. And when those are gone, they're gone.
ここで大事な知識として、バーチャル土地も限度があり、私たちの場合21万基本土地区画を持って、それ以上は製造されません。And if you're familiar with the concept of supply and demand, you most likely know that if there's a limited supply against a growing demand, what does it do to the price? 皆さんも需要と供給の関係を、理解していると思いますが、このように需要が高まる中で供給量が限られている場合、その価格はどうなるでしょうか？ Well, we already know this from other examples, right? その結果は、その他の例から皆さんもご存知だと思います。Of course, your great chance is that you still have the opportunity to get in at an early stage as we're still growing here with our community. 皆さんの大きなチャンスは、私たちがまだ成長段階である初期段階に参加するチャンスが残されているということです。But even during this early stage, you're already guaranteed that the value of your virtual land is going to go up because of what we call the parcel price index. ですが、この初期段階に参加する皆さんも、すでにバーチャル土地の価格がこれから上がり続けることが保証されています。それは、こちらの、自動価格指数によるものとなっています。So you can also see here that we started at $100 for one land parcel until we reached 10% that we sold, and then the price automatically jumped up to 116 until we reached 25%, and now we're currently sitting at $144 for one land parcel in our metaverse until we reach the 50% mark, when the price is going to go up to the next stage of $209. このように、最も始まったばかりの時には$100で基本土地区画が売られていましたが、10% が完売した時点で$116に、そして 25% が完売した時点で今現在は$144となっています。全体の 50% が完売するまで$144で購入することができます。Right? And now you might also be interested in what has this all to do with NFTs and why are there 4 NFT slots on your land parcel? では NFT のスロット数4ということを説明します。Now, first of all, NFT stands for non-fungible token, and basically that means that it's a unique digital item, and due to its uniqueness, it has a certain value. ここで NFT というのは非代替性トークン。そのユニークさに、唯一無二さに価値のあるトークンとなっています。Right? So if you take NFTs were first used for digital art, for example. So if you take a piece of art, you may be able to reproduce that piece of art. However, there's always only one original. And that's the same that you can also now bring to the digital space in the form of NFTs that can prove which one's the original, such that those are unique digital items and you are the owner. 最初は NFT はデジタルアートとして始まりました。デジタルアートは、再発行することはできてもオリジナルは常に一つだけということが分かっていて、デジタル界でもそのたった一つのオリジナルがどれであるのか証明することができます。Right? And before we get to what it has to do with the NFT slots, let's look at this quote by this man, Mr. Kevin O'Leary, and what he has to say about NFTs. NFT のスロット数の話をする前に、こちらケビン・オレイリーの言葉を、説明します。So it's about this technology, right? He's saying that NFTs will become bigger than Bitcoin because of their ability to record property ownership. And this is not limited to digital pieces of art, such as, for example, in our metaverse, every piece of land is also, the ownership is recorded as NFTs, right? And you can prove that you're the owner as it gets stored in your own wallet. ケビン・オレイリーは NFT は不動産所有権を記録できるためビットコインよりも大きく成長するでしょうと言っています。これは
その不動産所有権を記録できるというのはアートに関してのみではなく、私たちのメタバースのすべての NFT、土地の NFT でも同じことが言えます。And now regarding those NFT slots, now while we're still working on the creation of the full 3D virtual world, we sought out a way how you can already make use of your virtual land while it's still in the 2D version. では NFT スロットに関してお話しします。私たちのメタバースの 3D バージョンの開発が進む中、現在 2D バージョンでも何ができるのか、お話しします。Right, and that's how we came up with this unique concept, the virtual miner. That's also another NFT that you can attach to your virtual land NFTs. And those virtual miners will then start generating a passive income for you in our Metaverse currency, the GymNet token. ここで皆さんが購入した土地 NFT にバーチャル NFT を設置することで、自動収入としてジムネットトークンを得ることができます。And if you're looking since we started here at Gym Street and the virtual miners, on average over the past 9 months, they have produced 94% ROI. 私たちの、プロジェクトが開始してから、今までの9ヶ月間で平均 94% の ROI となっています。And currently, we still have a limited time offer going on, which is the dual miner. 今現在、限定期間として、デュアルマイナーを発売しています。So we're constantly seeking ways to improve and innovate. And that's when we came up with this dual miner concept, where with our most recent business partnership, we also introduced their token as an additional token reward that people can get by purchasing the dual miner. このように私たちは常に新しいことを皆さんのために模索していて、その中で私たちの新しいビジネスパートナーであるビトペックスのトークンをデュアルマイナーから皆さんも受け取れるようになりました。So during the limited time offer period, which by the way ends tonight, if you purchase one of these dual miners, they are going to produce 2 rewards tokens, which is the GymNet token that you get anyways for all the miners. Plus, for the period of 6 months, you also get BPX token, which is the token from our business partner BitOpex. 期間限定、今夜までですが、このデュアルマイナーを購入することで、BPX トークンを6ヶ月間、そしてその後も、ジムネットトークンを受け取り続けることができます。最初の6ヶ月間は BPX トークンとジムネットトークン2つのトークンを受け取ることができます。And that additional BPX rewards will get you an additional 3.3% monthly rewards. In total, that means 20% over that 6 months period. The payout is going to be weekly. And after the 6 months, even the dual miners are still going to produce GymNet tokens overall. ここで毎月 3.3% BPX トークンを受け取ることができ、それは6ヶ月間で 20% の額となります。これが週払いで受け取り続けることができます。Now, just as a quick summary, BPX token that you earn here, additionally, where is it coming from? Well, this is from our business partner. It's the exchange token from BitOpex, which happens to be an exclusive exchange for crypto options. BPX トークンは私たちのビジネスパートナー、BitOpex から来ていますが、彼らのプラットフォームの取引トークンとなっています。このトークンを使用して仮想通貨オプションを取引することができます。Now, when you go to our YouTube channel and into the Japanese webinars playlist, you will find our previous special webinar recordings where we had the CEO of BitOpex also here as a guest, and he introduced their project in much detail to our community. 私たちの YouTube チャンネルを開きますと、BitOpex の CEO が参加してくれていたスペシャルウェビナーをご覧になることができます。
So only for today, in short, I think the most important facts to know is that there's little to no competition in this crypto options market. We're at a very early stage, which means for you that there's big long-term potential here. これは今日まで限定となりますが、ポイントは少ない競争で初期段階の仮想通貨オプションの取引に参加することができます。Right? And since BitOpex happens to be a crypto options exchange, if we are going to look at some other crypto exchange examples, we can see that their exchange tokens have seen enormous growth. ビットペックスは仮想通貨オプション取引所となりますが、その他の、仮想通貨の取引所の成長率をご覧になると、このような大きなポテンシャルがあることがわかります。Now, these are regular cryptocurrency exchanges where there's lots of competition in the market, whereas BitOpex, as we just learned, has little to no competition in the field of crypto options. So imagine where the BitOpex token will be in a few years as the first retail crypto options exchange. こちらの例はすべて仮想通貨の取引所となっています。それらは競争の多い業界となっていますが、それに対し初の個人向け仮想通貨オプション取引所としてビットペックスがどのように大きな成長のポテンシャルを持っているのか皆さんも想像してみてください。Right? And you can simply earn it by purchasing the dual miner product where you get both our Gymnet token plus BitOpex token for 6 months. And after the 6 months, it's still going to keep producing Gymnet token rewards. それらをビットペックスを、それらに関するビットペックスを、手に入れるためには、こちらデュアルマイナーを購入し、最初の6ヶ月間ビットペックストークンを受け取り続けることができます。その後も、マイナーはジムネットトークンを生成し続けます。Now, the best way to get started at GymStreet is by making use of our super bundles. And for new members, we even have an additional benefit called the NFT Turbo. ジムネットに参加する最もおすすめの方法がスーパーセットを購入して参加する方法です。特に新規の方は NFT ターボとしてさらに安い価格、さらに大きな割引率で参加することができます。So to show you this, let's jump right over here to our dashboard. So that's the actual dashboard of GymStreet. And you can also view it in your local language. こちらは私たちのジムストリートのダッシュボードからご説明します。And I think it will be a good idea to make it a little bit smaller so I get everything here on one page. Yeah, that's good. So first of all, you can see right here the limited time offer. So we still have a few hours left where you can take advantage of the dual miner limited offer. まずはじめにこれはデュアルマイナーは期間限定で残り数時間となっています。Now, what you can see down here, this is about the super bundles. Normally, you could purchase a single land parcel at the regular price of $144, and the regular price for the dual miner is at $50. まずはじめにスーパーセットですが、一つ一つで別々で購入すると、一つの土地が144ドル、デュアルマイナーが50ドルとなります。Now, that's one way to get started. Or like the lowest entry point would be our basic bundle where you get one land parcel readily equipped with 4 miners at a beneficial price. また、最も基本的なセットとして、一つの土地と4つのデュアルマイナーがくっついたセットを購入することもできます。Now, our special offers, which we call the super bundles, here you get even more benefits if you compare the actual value that they have with the price that you pay. さらに基本セットよりも大きな割引率で土地とマイナーをゲットすることができるのがスーパーセットとなっています。Right, so let's look at this R20, for example, where you get 58 land parcels plus 144 miners and 15 upgrades
for your land that have in total a value of $17,052. And if you purchase this as a super bundle, you get that value at the beneficial price of just $12,000. R20 のスーパーセットの例では、基本土地区画が58、デュアルマイナーが144、アップグレードが15個含まれたセットで、通常ですと17,052ドルの価値がありますが、それをセットとして購入することで12,000ドルほどで購入することができます。Now, and if you're a new member and you make your purchasing decision within the first 6 days after you registered your account, if we look at that R20, for example, again, you get an even better price. So $17,000 in value, regular price per super bundle at $12,000. But for new members within the first 6 days, that's available for around about $10,500. さらに、新規の方は登録後6日間以内ですと、さらに得になります。例えば、先ほどの R20 の例では、17,052の価値がある、17,052ドルの価値があるセットの内容が、通常のセットで12,000ドル、そしてさらに NFT ターボで1万ドルほどで購入することができます。And then just quickly regarding the rewards token that you earn here from the virtual mining, I want to introduce to you our stabilize program, the concept of the buy and burn mechanism. バーチャルマイニングで受け取ることができる報酬トークンについて、その安定化の仕組みとして、安定化のツールとしてバイアンドバーンの仕組みを説明します。So especially in the beginning of such a project, right? To get a rather high ROI, you have to release a large amount of tokens that some people are going to sell immediately on the exchange, which creates sell pressure. こちらジムネットトークンのグラフになりますが、価格のグラフですが、プロジェクトの初期は ROI を高めるために供給量が多くなります。たくさん供給しているため、一部の方はそれを売ることがあります。Now, on the other hand, as we keep growing as a community and new people join who purchase virtual land and miners from every NFT that's being purchased in Jim Street, we use a certain percentage of the purchasing amount to automatically buy GymNet tokens back from the exchange and burn them. このように供給が多いときに売る方がいるため、売り圧力が存在しますが、NFT の売り上げの一部を使って、市場に出回っているジムネットトークンを購入し、バーン、燃やすということがバイアンドバーンになっています。So first of all, what this does, it creates some sort of buy pressure to hold against the sell pressure, and the burning also reduces the overall supply, which then has a deflationary effect over the long term. まずはじめに、バイアンドバーンにより、市場のトークンを買い、そこで買い圧力を生み出します。さらに、この購入したトークンを燃やすことでデフレ効果も生まれます。So currently we are at a bottoming out process, or like going sideways when you're looking at the charts. However, there's going to be a tipping point when this buy and burn mechanism surpasses the sell pressure, which will lead to long-term increase in price. 今現在、ジムネットトークンは最低価格を推移していますが、これから先、この買い圧力が大きくなり続けることで、価格が上昇することが予測できます。And now, as we're getting to the end of this starter webinar, I just quickly want to mention the fact that you can also start your own business by becoming an affiliate with Jim Street. 最後に皆さんのビジネスを始めることができます。そのために、ジムストリートのアフィリエイトになってみませんか？ So this is just the overview of our affiliate plan, where you can see in total that 64% of all the generated sales volume
is given back to the people who actually made it happen, to the affiliates. こちら全体図となっていますが、売上の 64% がその売上に関与した皆さん、アフィリエイトに、向かっています。So if you're interested in earning commissions simply by recommending our products to others, I recommend that you talk to the person who invited you here today to this webinar and have them show to you how this works. このように皆さんもコミッションを受け取り、アフィリエイトになる興味がありましたら、皆さんを本日紹介してくれたスポンサーの方に話を聞いてみてください。And for those who are already active as affiliates, I have some exciting news for you to share. すでにアクティブなアフィリエイトの方には本日、多くのニュースがあります。So first of all, the increased cash bonuses for reaching the leadership incentives are going to be extended for another month until the end of July. まずはじめに追加されたキャッシュボーナスが7月いっぱいまで延長されます。And the affiliate competition, where you can win both an R10 Super Bundle and a trip to our offices in Dubai and Armenia, will also be extended, in this case, until the 15th of July, so for another 2 weeks. そして R10 のスーパーセットとドバイとエレバンへのオフィスへの旅行に招待されるアフィリエイトコンテストが7月15日まで延長されました。And now this is just to inform you that the 4% extra commission that you could earn by generating at least $2,500 in team turnover during the competition period, that's going to run out tonight. And starting next week, we are going to contact you and inform the winners. そして20日間あったスペシャルコンテスト、$2,500以上のコミッションを生み出した方のコミッションが 4% 追加されるというスペシャルコンテストが終了になり、来週からこのコンテストの受賞者が発表になります。Well, and then of course, to mention that we also have a crypto debit card that you can get here via Jim Street, our CashFT exclusive NFT lifestyle card. さらに私たちの NFT ライフスタイルカードというキャッシュ FT カードがあります。これは仮想通貨のデビットカードになります。Now, this is interesting for basically for everyone, of course, but especially for the affiliates as you earn affiliate commission and you're wondering what could be an easy way to cash out. Well, look no further than our CashFT crypto debit card that you can get right here. これはすべての方が興味を持つと思いますが、特にアフィリエイトの方はコミッションが生まれますので、特にご興味を持っていただけると思います。So you just go to your dashboard and you will find down here a button where it says to cash FT. ダッシュボードからキャッシュ FT へをクリックします。So you click on that and it takes you straight to the site where you can purchase the CashFT plan of your choice. そこからダッシュボードから直接私たちのキャッシュ FT カードの製品購入ページに進むことができます。All right, and to wrap it up, as usual, the reminder that you can find on our link tree all our social media channels combined in one place. 最後に私たちのすべての SNS がリンクツリーからご覧になることができます。But for now, let's wrap it up. Thank you so much for taking the time to join our live webinar this week. And I look forward to seeing you back here again next week. では、皆さんありがとうございました。また来週のウェビナーに参加することをお待ちしています。